La Marche est un podcast fiction, focalisé sur l'intimité. À chaque nouvelle écoute, un nouveau témoignage. Vous êtes à Paris, vous ouvrez la porte de l'un de vos voisins et lorsque son monologue se termine, vous fermez doucement la porte. La Marche, huis clos. Y a pas de saison dehors. Ce qui est certain, c'est que son sang ne fait qu'un tour. Je connais ce regard, ses mains qui serrent le volant. Je connais ce filet d'air qui passe par la fenêtre entr'ouverte de ce vieux tas de tôle. Elle est inconfortable cette caisse. Et l'air est irrespirable. La boîte à gants est pleine de conneries, comme celle qui parcourt nos vies. Elle va vriller. Je la connais. Ça va mal finir. Je ne sais jamais quoi lui dire dans ces moments-là. C'est encore le silence. Ce silence pesant qui rature nos âmes toujours un peu plus. C'est inconfortable, parce qu'on ne peut pas sortir de scène. L'autoroute file à toute vitesse, comme cette colère qui va naître et qu'elle ne maîtrise pas, qui va couler comme le feu du dragon. Elle roule et commence toujours par jurer quelquefois, plusieurs fois, et ses yeux s'assombrissent comme l'enfer. Je vois ça dans le rétro, et je connais ces instants trop brutaux où la violence arpente la voiture, parce que ça va couler, comme si on nous noyait dans le pétrole. Elle va vriller, putain, et je ne peux même pas en placer une. Elle va me cracher la misère du monde à la gueule. Et les mains liées, je ne pourrai rien faire, cadenassé à la voiture, je suis prisonnier. Je vais devoir combattre sa colère, et quand sa colère est là, c'est plus tout à fait elle. Je le sais qu'elle va me faire morfler, je connais son désarroi, mais je n'arrive même pas à lui dire. Sa voix va hurler, trop fort, et rebondir sur le pare-brise de cette vieille caisse, ma caisse d'ado qui est restée là, pas chère. Je vais être impuissant, et elle va accélérer de colère, et la voiture, j'espère, crissera la route pour ne pas se planter. J'espère que sa colère ne va pas nous foutre dans le ravin, putain. J'ai peur de ce huis clos de la folie, parce qu'on sait jamais quand ça commence, et puis ça envahit violemment l'espace, ça viole l'esprit, ça bouffe ton énergie. Comme la tornade, tu sais qu'elle reviendra, tu ne sais pas encore ce qu'elle va briser, à quel point elle va souffler ton cœur, si elle va t'emporter. Tu vois, je comprends pas, je peux pas t'expliquer. Ce n'est pas comme si je le comprenais, moi, ce cri, qui me crisse les tympans, cette douleur brutale qui bute mon âme. Je ne savais pas, moi, qu'un cri intense pouvait s'emparer de moi comme ça. Parce que je t'assure que cette colère qui se jette sur ton visage, ce n'est pas moi qui l'ai voulu. Je ne savais pas, moi, que ce cri s'intensifierait, qu'il s'installerait dans notre vie. Chaque nuit un peu trop navrante. Je ne savais pas, moi, que je m'en foutrais un jour de ton amour, parce qu'il me fait plus de bien que de mal. Qu'est-ce que je pouvais te dire, putain? Et toi qui ne comprends rien, qui croise les bras, comme pour dire que le crash va arriver, comme si l'avion n'avait déjà plus de moteur, comme si on était lâché dans une cabine sans moteur, sans oxygène, et que la terre n'était plus qu'à quelques pieds. Je ne savais pas, moi, que je pourrais nous faire exploser en vol, et que toi tu ne comprendrais pas que tu joues un jeu là-dedans, que le cri qui panique en moi il est nouveau, que tu l'as engendré, qu'il me défonce la gueule. Putain, mais moi quand tu vas me larguer, je saurai plus écrire mon nom, je serai toute seule comme un connard. Parce que tu ne prendras même pas le temps d'enlever le nœud de ce cri qui s'est logé dans mon cœur, parce que ce jour-là tu n'en auras plus rien à foutre de mon cri, tu n'en auras pas envie, je te connais, t'auras tourné la page, et puis tu te diras que tu ne m'aimais pas tant que ça, pourquoi j'ai l'impression de me faire dévorer par le diable. Putain, je te jure, je savais pas moi que ça empirerait, que les angoisses que tu as fait naître en moi seraient irréversibles, je pensais qu'on aurait été plus fort, mais non, on n'est pas plus fort que les autres, c'est mécanique. Ça me fatigue, d'ailleurs mes membres sont crispés, parce qu'ils ne savent pas si tu reviendras. Je ne savais pas, moi, que tu te sentirais si peu concerné. Comme un affolant déséquilibre, putain, je te souhaite pas de croiser le cri, pas une seule seconde. Tu as l'air d'avoir si confiance en toi, que je sais même pas si le cri prendrait place chez toi. Je ne suis pas la folie, je ne suis pas ça. C'est juste que tu fais naître en moi tout un tas d'ordures, des pensées si obscures, ça me martèle, c'est récurrent, c'est écœurant, quand mon cœur se révolte de peur de ne pas être heureuse, de peur de se tromper, parce que ça tue l'amour, parce que moi j'ai beau t'aimer, quand le cri arrive, je te hais, je t'envahis de mes doutes, de mes colères, de mes incertitudes, de la brume qui s'engouffre en moi. Et là je veux te faire chialer, je te dis des horreurs parce qu'à l'intérieur de moi il y a un orphelinat complet qui chiale, et toi t'es imperméable, tu comprends pas ce qui se joue à l'intérieur de moi, tu ne l'entends pas le cri, toi. T'entends les miens que tu ne comprends pas, que tu ne comprendras certainement jamais. Je ne peux pas te dire, moi, quand mes yeux sont envahis d'une armée de larmes qui ne demandent qu'à sortir, expulsées par mes glandes lacrymales qui se contractent tellement fort que du coup mes larmes aussi elles te crachent à la gueule. Je sais que tu ne me comprends pas,
que mon cri qui me plonge sans cesse dans l'effroi, tu ne veux pas le voir. Putain, on n'était pas loin pourtant. On n'était pas loin de le trouver en nous ce bonheur, de saisir la clé de la vie. Putain, et lui le crie, il ne se tait pas. Il me dit que je me trompe, il dit que ce n'est pas fait pour moi, que je devrais me barrer, parce que tu vas te foutre de ma gueule. Putain, c'est violent, quand ça martèle. Que tu regardes dehors comme un badaud, parce qu'il fait nuit, et que tu es seul à battre ce cri qui t'angoisse. Putain, mais arrête de me dire sans cesse que tu ne me comprends pas. Si tu m'aimes, essaye, putain. Essaye une fois, mille fois pour moi. Arrête de tourner en rond autour de toi-même, parce que moi ça me défonce l'âme de penser que tu te sortiras pas du cercle, pour faire ne serait-ce qu'un putain de pas vers moi, dans le mien de cercle, pour faire taire le cri, qui fait craquer mon âme. Il y a rien à faire quand je me mets à gueuler, toutes les insultes de la terre, parce que putain mon cri à moi il est sans écho, il ne vaut rien, parce que tu ne le reconnais pas, que tu ne le berces pas. Et déjà la voiture accélère, et moi dans le silence. Mais faut croire que tu ne m'aimes pas assez fort pour faire taire cette angoisse existentielle qui chiale en moi, parce que j'ai tout tenté pour te faire changer, un rien au minimum, juste pour que tu m'aimes plus fort, que tu m'aimes avant toi, parce que j'ai besoin que tu m'aimes avant toi, parce que je me supporte pas moi-même, parce que ça cogite un max là-haut, et qu'il y en a qui disent que c'est l'intelligence qui fait craquer, quand ça connecte trop, t'es trop malheureux. Putain, et moi je rencontre l'enfer trop régulièrement, ça me prend toute mon énergie, ça me vide d'un trait, et ma tête qui tourne, c'est d'avoir trop entendu ce cri qui panique, qui sème l'effroi, et putain, je suis toute seule avec ce cri qui m'éloigne de toi, de nous, du monde, parce que j'arrive pas à être heureuse, parce que ton désamour il me fait gerber, parce qu'il n'y a rien à faire. C'est effrayant quand la vie te dit de te barrer, et que toi tu restes comme un enfant à attendre de te faire lâcher, quand les amarres quittent le port. J'ai beau te le dire, te l'écrire, y a rien à faire. Tu vois pas le problème. Y a pas de problème dans ton petit monde. Toi, y a rien qui te bouscule. Putain, je suis si loin de toi, j'ai beau t'aimer, tu sais. J'arrive pas à croire que je puisse autant t'aimer, quand je vois le tableau risible qu'on est capable de produire. J'ai perdu foi en toi, en moi, en ce qu'on pourrait appeler nous. Mais en fait, y a pas de nous. Tu veux que je te dise pourquoi ? Et déjà, la voiture dérape. J'attends la fin du tourment, je serai même pas capable de me barrer, et ça peut durer 1000 ans. 1000 ans où tu me verrais souffrir, je pourrais t'appeler Barbe Bleue, parce que je serai toute seule dans ma cellule avec mon cri, lonely, sans pouvoir rien partager parce que tu ne voudras même plus l'entendre. Voilà comment ça va se passer. Tu le sais aussi bien que moi, tout au fond de toi. Et maintenant les pneus glissent. On peut se le dire, soyons honnêtes, on le sait qu'on va louper le truc qui pourrait faire qu'on aurait la vie qu'on mériterait, une vie grandiose avec des couleurs et des palmiers. Ce qui va se passer, c'est que t'en auras marre, un peu comme moi, de te faire sonner la cloche par le cri de mon âme, et que tu seras épuisé, et sans un mot encore, tu ne diras rien, pour disparaître une nouvelle fois, une bonne fois pour toutes. La voiture se cabre, va trop vite, au fil de tes paroles. Déjà la rambarde fait plier le capot. Je suis toujours silencieux parce qu'on y est. J'ai toujours su que la première victime du cri, ce serait toi-même, parce qu'il te mange toute crue, mais que ce soir, à force de pas contrôler le cri, nous volons déjà dans le vide. Cet instant où le silence du choc physique prend le dessus, où le temps s'arrête parce que déjà la gravité nous rattrape. Ton cri ferme enfin sa gueule, parce que tranquillement nous avons mal, et les yeux clos, nous nous mettons à tomber. À force de te voir te soulever comme un volcan, tu t'épuises, et je te vois t'écrouler de fatigue. Après la foudre, le temps s'arrête. Je t'aime aussi comme ça. Tu me manques déjà.